Pamiarsa, ring rahina wengi Pangrupukan, rahina nyanggra Nyepi, kamargiang pawai ogoh-ogoh sajebag Bali. Pamekas ring Kabupaten Buleleng, panyiuan ogoh-ogoh ngosekin wewidangan désa adat, silih tunggilnyané pawai ogoh-ogoh sané kalaksanayang ring Désa Adat Banyuasri, Buleleng. Wénten 12 ogoh-ogoh kreasi anak-anak kantos para yowana sané rauh saking tigang banjar adat ring Désa Adat Banyuasri, inggih punika Banjar Kaja, Banjar Kelod miwah Kauh, ngosekin margi wewidangan désa adat. Rute pawai kakawitin saking ajeng wantilan Désa Adat Banyuasri antuk nyolahang atraksi kapertama, raris atraksi kaping kalih, magenah ring petluan patung Bima margi Udayana Sudirman, kalanturang atraksi pinih untat magenah ring Catus Pata ring ajeng SMP 2 Singaraja. Manut Bendésa Désa Adat Désa Banyuasri, ogoh-ogoh puniki pinaka kreativitas saking muda-mudi Désa Adat Banyuasri. Para prajuru wantah nyokong ring kawéntenan kreativitas positif para yowanané. Silih tunggil yowana Banyuasri maosang kreativitas puniki rauh saking yowana tur polih sokongan saking prajuru désa adat. Pawai ogoh-ogoh pamuputnyané mamargi nuju sétra Désa Banyuasri. Saya sebagai pihak desa adat memberikan semangat, menyokong atau mendorong para pemuda yang ada di Desa Banyuasri melalui pentas seni budaya ogoh-ogoh ini. Wénten 12 ogoh-ogoh kreasi anak-anak kantos para yowana sané rauh saking tigang banjar adat ring Désa Adat Banyuasri, inggih punika Banjar Kaja, Banjar Kelod miwah Kauh, ngosekin margi wewidangan désa adat. Tentang budaya lokal yang kami miliki, yaitu Pura Tirta Sida Mala, yang di mana dari Pura Tirta Sida Mala itu kan dari budaya kami itu terkenal dengan kelukatan Sida Mala. Jadi kami mengambil konsep dari Pura Tirta Sida Mala. Jadi itu. Ogoh puniki pinaka kreativitas saking muda-mudi Désa Adat Banyuasri. Para prajuru wantah nyokong ring kawéntenan kreativitas positif para yowanané. Silih tunggil yowana Banyuasri maosang kreativitas puniki rauh saking yowana tur polih sokongan saking prajuru désa adat. Pawai ogoh-ogoh pamuputnyané mamargi nuju sétra Désa Banyuasri antuk selanturnyané kapralina. Yasri Yuli, Bali TV.